Hello, my Minglava. Today, question number 1 le ji ya. Require le a yin song lai ji be ba. Require ma pyo tha ra ga number A ga prepare de swet be ba. The manufacturing ga manufacturing ga swet be ba lo pyo tha ra. For the year under 30 November 2070. Da ga year end date ko pe tha ra. Ho bi no? Daga closing day ko pe tha ra so yin today opening day pyan pi do sin sa chi ya opening day ka ben ni phit twa ma le November so do December la ko ta la naw so so yin phan December ni ko do she ta ni do ya ma so do 2060 ho bi no da so yin opening day ka phan December 2060 ka da so yin naw cha number b ga prepare swe pe ba statements or profits or logo swe khai na tua le for the year under 30 november 2070 habi no ni ka tu tu be ai ni ma si de statements or profits or logo swe khai na da so yin do re ka na khu swe pe ya me number a ka thau lo mu ne sai ne manufacturing account Number B ga statements of profits or loss swe pi ya ma. Ho bi no? Da so yin do re ga manufacturing account ma ga ba ri ne patat da be the pi ya ma le. Thau lo mu ne sai ne sayit di be the pi ya ma. Ho bi no? Ta ni a phi sayon bai ne patet de sayit di ko the pi ya ma. Ho bi no? Profits or loss ma ga lo အမင်းပိုင်းနေရောင်းတာတွေဝယ်ရောင်းတာတွေဝယ်တာတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အပိုင်းတွေတရားကိုထည့်ပေးရမှာဟုတ်ပြီနော်ဒါတွေရှေ့မှာ format လေးတွေပြောခဲ့တဲ့အဲ့ဒါတွေတည်ထားမှာရမယ်ခဲ့ရဆိုရင်ပုံစံကိုအစားနေသွန်ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်ရအောင်အောင်ဆိုတာကတဲ့ A manufacturer ထုတ်လုပ်သူတယောက်ပါဟုတ်ပြီနော်ကွန်ထရောလုပ်တဲ့သူတယောက်ပါတဲ့ provide the following information outbound information တွေပေးထားပါတယ် at 30 november 2070ဟုတ်ပြီနော်ဘယ်နေ့တိတ်မှရှိတဲ့အရာတွေလဲ closing တိတ်မှရှိတဲ့ information တွေကိုပေးထားတာရမယ်နော် closing တိတ်မှရှိတဲ့ information တွေကိုပေးထားပါတယ်ခဲ့ဒါဆိုရင်အောက်မှာကြည့်အောင်ပါ carry in what carry in what လို့ပြောထားရင် raw material ရဲ့အတွက်လား finished goods အတွက်လားသူကအတိအကျပေးမထားဘူးဟုတ်ပြီနော်ဒီအချိန်လေးမှာဆိုရင် raw material ရဲ့အတွက်လို့လည်းပြောမထားဘူး finished goods အတွက်လို့လည်းပြောမထားဘူးဒါဆိုရင်ဘာလို့ယူဆရမှာလဲဆိုရင်နော်ဒါကဆိုရင် raw material ရဲ့အတွက်လို့ယူဆပြီးတော့ဘယ်မှာထည့်ပေးရမှာလဲ manufacturing account မှာထည့်ပေးရမှာဟုတ်ပြီနော်နောက်ကနေမှ finish goods နဲ့ပတ်သက်တဲ့ carry in what လို့ပြောတယ်ဆိုရင်တော့တို့တွေဘယ်မှာထည့်ပေးရမှာလဲ statements of profits or loss ကိုထည့်ပေးရမှာဟုတ်ပြီနော် finish goods နဲ့ပတ်သက်တာလား raw material နဲ့ပတ်သက်တာလားဒါလေးသိရင်ခွဲပြီးတော့ထည့်ပေးရမှာဒီမှာတော့ဘာမှပြောမထားတဲ့အတွက် manufacturing မှာပဲထည့်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်တို့ရဲ့ manufacturing account နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ပြောကြည့်ရအောင် manufacturing account မှာဆိုရင်ဘာတွေပါလဲ။ဘာတွေပါလဲအချင်းချင်းအနေနဲ့ဆိုရင်ဒါတိုင်း material တွေဒါတိုင်း labor တွေဒါတိုင်း expense တွေဒါတိုင်း၃ခုပေါင်းရင်ဘာရမှာလဲ prime cost ရမှာဟုတ်ပြီနော် prime cost မှာမှ production overhead ကိုပေါင်းပြီးရတာဟုတ်ပြီနော် production overhead တွေပေါင်းမယ်wash in broker တွေလာပြီးတော့ညှိပေးရတယ်ဟုတ်ပြီနော် opening wash in broker တွေပေါင်းပြီးတော့ closing wash in broker တွေကိုနှုတ်ပေးရတယ်ဒါမှဘာဝင်ရမှာလဲ production cost of sale ကိုရမှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ရတွေ production ရလာတဲ့ production cost of sale ကိုမှဘယ်မှာသွားပြီးတော့ပို့ပေးရမှာလဲ statements of profits or loss ရဲ့ cost of sale မှာသွားပြီးတော့ပို့ပေးရတာဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်တို့တွေဒီပေးထားတဲ့ information တွေကို manufacturing account ကိုသွားမှလား
statements of profits or logo တခါရဲသွားမှာလားဒါလေးအရင်ဆုံးခွဲထားခဲ့ရနားလည်မယ်နော်ခဲ့ဒါဆိုရင် carry in one ကဘယ်ကောင်းကိုသွားရမှာလဲ manufacturing ကောင်းကိုသွားရမှာ carry out ဟုတ်ပြီနော် carry out ဆိုတာကကုန်ရောင်းပို့ကကုန်ရောင်းပို့ကလို့ပြောတဲ့အတွက်အဲ့ဒါက finished ဖြစ်ပြီးသွားလို့ဟုတ်ပြီနော် finished ဖြစ်လို့ရောင်းလို့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်တို့တွေက finished နဲ့သက်ဆိုင်တာတွေဆိုရင်ဘယ်မှာသွားရမှာလဲ statements of profits or loss နဲ့ကိုသွားရမှာဟုတ်ပြီနော်ရောင်းလို့ရတဲ့အခြေအနေတွေရောင်းနာဝယ်တာတွေနဲ့ပတ်သက်ရင်က statements of profits or loss ကိုသွားရမယ်ထုတ်လုပ်မှုနဲ့ဆိုင်တဲ့စရိတ်တွေက manufacturing account ကိုသွားပြရမှာရမယ်နော် depreciation charge ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင် depreciation expense ဆိုတာကစက်ရုံပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ depreciation လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ရုံပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပစ္စည်းတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ depreciation လည်းဖြစ်နိုင်တယ်နှစ်မျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်တို့တွေကဘယ်ကိုသွားရမှာလဲအတိအကျမသိသေးတဲ့အတွက်ဒါလေးကိုအရင်ဆုံးကြော်ထားခဲ့လိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်တီဗီဆိုမှပြန်ပြီးတော့ဘယ်ဟိုသွားရမှာလဲဆိုတာကြည့်ရအောင်နောက်ထပ်ကဒါရိုက်လေးပါဒါရိုက်လေးပါဆိုရင်တော့ဘယ်ဟိုပဲသွားရမှာလဲ manufacturing account ကိုပဲသွားရမှာ general expense အထွေထွေကုန်ကျစရိတ်တွေအထွေထွေကုန်ကျစရိတ်တွေဆိုရင်လဲစက်ရုံပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့စရိတ်တွေလည်းရှိနိုင်တယ်ရုံးပိုင်းနဲ့ပတ်သက်တာတွေလည်းရှိနိုင်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်ဘေကိုသွားရမှာလဲဆိုတော့အတိအကျပြောလို့မရသေးဘူးဟုတ်ပြီနော်သူ့ကိုလည်းကြော်ပြီးတော့စဉ်းစားခဲ့မယ် general expense ပတ်သက်ပြီးတော့မှပြန်လာပြီးတော့ဘေကိုသွားရမှာလဲဆိုတော့ပြောပြမယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်ထပ်က purchase of raw material ဟုတ်ပြီနော် raw material တွေဝယ်တာနဲ့ပတ်သက်ရင်တော့ဘယ်မှာပဲစဉ်းသွင်းရတာလဲထုတ်လုပ်မှုနဲ့ဆိုင်တဲ့စရိတ်ဖြစ်လို့ manufacturing မှာပဲစီရင်သွင်းရမှာ။ရမယ်နော်။ run ငှားရင်ခငှားရင်ခဆိုတာကစက်ရုံငှားတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်။ရုံးပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အဆောက်အဦငှားတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်။နှစ်မျိုးဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်သူ့ကိုလည်းကြော်ခဲ့မှာ။ဟုတ်ပြီနော်။ return in what ဟုတ်ပြီနော်။ return in what ဆိုတော့ပါဘောပြောတာလေ sale return ကိုပြောတာဟုတ်ပြီနော် sale return ဆိုရင်ရောင်းတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့มาဖြစ်လာတဲ့ return sale return นี่ဆိုရင်ဒါက finished goods ဖြစ်ပြီးมาရောင်းလို့ရတဲ့ကိစ္စလေဒါကြောင့်ဘယ်ဟိုပဲစီရင်သွင်းရမှာလဲ statements of profits or loss ကိုပဲစီရင်သွင်းရမှာရမယ်နော် sale return return in what ดิဆိုရင်sale return နဲ့ return in what နဲ့အတူတူပဲဟုတ်ပြီနော်နောက်ထပ်က return hour return hour ဆိုတာကဘာကိုပြောတာလဲ purchase return ကိုပြောတာပါ purchase return ဆိုရင်လည်းဘယ်မှာပဲစီရင်သွင်းရမှာလဲ purchase return ကဒီမှာဆိုရင်တို့ဒီအပေါ်မှာဝယ်တာကဘာကိုဝယ်တယ်လို့ပြောခဲ့တာလဲ purchase of raw material လို့ပြောတာဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာဆိုရင် raw material ကိုဝယ်ထားတာဖြစ်တဲ့အတွက် return ပြန်ခဲ့မယ်ဆိုရင်လေဘာလို့ပဲ return ပြန်မှာလဲ raw material ပဲ return ပြန်မှာပေါ့ဒါကြောင့်ဒီ purchase return ကဆိုရင် raw material နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ return ဖြစ်တဲ့အတွက်ဘယ်မှာပဲသွားရမှာလဲ manufacturing account မှာပဲသွားရမှာဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာဆိုရင် finished goods ဝယ်တယ်လို့မပြောထားသေးဘူးဟုတ်ပြီနော်ဒါကြောင့်မို့လို့ return က finished goods အတွက်မဖြစ်နိုင်ဘူး raw material ဝယ်တယ် return ပဲဖြစ်နိုင်တာဒါကြောင့် manufacturing account ကိုပဲသွားပြရမှာရမယ်နော်နောက်ထပ် revenue တွေစီးတွေဆိုရင်နော် statements of profits or loss ကိုပဲသွားပြရမယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်ထပ်တစ်ခုက royalty မူပိုင်ခွင့်နေဒါကဘယ်မှာစီးရင်သွင်းပေးရမှာလဲမူပိုင်ခွင့်နေဆိုရင်ပြောခဲ့ပြီးသား manufacturing account ရဲ့ direct expense မှာစီးရင်သွင်းပေးရမှာဟ
Obino, manufacturing ka mama, direct expense ma sin twin pi ya ma. Tu ye formula re format the ko ga the pi do pyo pya pi ke de. Ya me no. Now the salary, laza. Laza ne patat pi do ga sa yong mai ma a lo lo de tu ri ko pe de laza le si nai da lo. Obino, yong mai san ya ri ko pe de laza le si nai ne, se man ri ko pe da ri le si nai ne. Obino da chang နှစ်မျိုးနှစ်စားဖြစ်နိုင်တယ်။ manufacturing account ကိုသွားတာလည်းဖြစ်နိုင်လို့ statement of profit or loss ကိုသွားတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်။ဒါကြောင့်ဒါကိုလည်းကြော်ပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်အောင်။နောက်ထပ်က inventory ဒေကဘယ်နေ့တိတ်လဲ30 November 2060ဟုတ်ပြီနော်။ဒါကဘယ်တိတ်နဲ့အတူတူပဲလေ opening day နဲ့အတူတူပဲဟုတ်ပြီနော်ဒါက opening inventory ကိုပေးထားတာဟုတ်ပြီနော်ဒါ opening inventory ကိုပေးထားတာအဲ့ဒါကိုမှအောက်မှာ opening inventory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့၃မျိုးလုံးအတွက်ပေးထားတာပါ raw material ပေးထားတယ် work in progress အတွက်ပေးထားတယ် finished goods အတွက်ပေးထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီ၃ခုလုံးအတွက်ပေးထားတာပါဒါက opening inventory နဲ့ပတ်သက်တာတွေပြီးထားလာဟုတ်ပြီနော်နောက်ထပ် inventory ကိုမှဘယ်နေ့အတွက်ပြီးထားတာလဲဆိုရင် 30 November 2070ဒါကတော့ closing inventory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြီးထားတာ closing inventory နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လဲ raw material ပြီးထားတယ် work in progress ပြီးထားတယ် finished ကိုပြီးထားတယ်ဟုတ်ပြီနော်၃မျိုးလုံးအတွက်ပေးထားတယ်။ခဲ့တာဆိုရင်သူပေးထားတဲ့ information တွေကိုတော့တို့တွေဘယ်ဟိုသွားမှလဲဆိုတာပြောခွဲပြီးတော့ပြီးသွားပြီ။နောက်ထပ်ဆက်ပြီးတော့ expand နေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ allocate လောက်တာလေးကိုပါဆက်ပြောပေးထားတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ allocate လောက်တယ်ဆိုတာကခွဲဝေပေးတာပါ။ဟုတ်ပြီနော်။ခွဲဝေပေးတာ allocate လောက်တယ်ဆိုတာက expand နေကိုဘယ်ကိုသွားမှလဲဆိုရင် manufacturing ကိုသွားမှလားအမင်းကိုသွားမှလားဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ percentage တွေနဲ့ခွဲပြီးထားတာဟုတ်ပြီနော်ဒီမှာဆိုရင် depreciation charge ဆိုရင်အမင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ရခိုင်နှုန်းသွားမှလဲ manufacturing နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ရခိုင်နှုန်းသွားမှလဲဆိုတာပြောပြထားတာဟုတ်ပြီနော် manufacturing ဆိုတာကဒါက manufacturing ကိုတွားရမယ် percentage အမင်းဆိုတာကတော့ statement of profit or loss ကိုတွားရမယ် percentage ကိုပြောတာဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင် depreciation ဆိုရင် manufacturing ကိုတွားမှာက 75% statement of profit or loss ကိုတွားရမှာက 25% ဟုတ်ပြီနော်ဒီလိုပဲ general expense ဆိုရင် manufacturing ကိုသွားမှာက 60% admin ကိုသွားမှာက 40% ဟုတ်ပြီနော်သူကတခါတည်းခွဲခဲ့ပေးပြီးတာ run ဆိုရင်လည်း run က manufacturing ကိုသွားမှာက 60% admin ကိုသွားမှာက 40% ဟုတ်ပြီနော် salary ကလည်း manufacturing ကိုသွားမှာက50ရာခိုင်နှုန်းအမင်းကိုသွားမှာက50ရာခိုင်နှုန်းဟုတ်ပြီနော်ဒီလိုမျိုးရာခိုင်နှုန်းတွေနဲ့တို့တွေကအပေါ်ကပေးထားတဲ့ amount တွေကိုပြန်ပြီးတော့ခွဲပြီးတော့ထည့်ပေးရမှာဟုတ်ပြီနော်ခဲ့ဒါဆိုရင်အပေါ်ကပေးထားတဲ့ amount တွေကိုသွားပြီးတော့ခွဲကြည့်ရအောင်ခုနကဘာတွေချထားခဲ့လဲဆိုရင် depreciation depreciation က1600ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ1600ကဘယ်ကိုသွားမှလဲဆိုရင် manufacturing ကိုလည်းသွားရမယ် manufacturing နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ရခိုင်နှုန်းသွားရမှာလဲ 75% သွားပေးရမှာဟုတ်ပြီနော် manufacturing နဲ့က85000ခိုင်နှုန်းဟုတ်ပြီနော်အမြင်ပိုင်းဖြစ်တဲ့ statement of profit or loss က 25%ဟုတ်ပြီနော်ဒီလိုမျိုးခွဲပြီးတော့သွားပြရမှာနောက်ထပ်က general expense ဟုတ်ပြီနော် general expense က3800ဒီ3800လဲတို့တွေက
Passani alaibe, quebido, tuabiyama. Obino, manufacturing o tuayama ga, palau passani. 60%. Ami maipiete, statements of profits on loco tuayama ga, 40%. Obino, dilomio, quebido, tuabiyama. Nauta pa, tuabiota di lesu yi, run. Nayan kane betabido. D nitilia. Hobino Nayanga nitilia le nania dwabiyame. Manufacturi ne beta biroga li chauseya kaino. Hobino Armini beta biro statements of profits or logo dwayamaga li seya kaino dwabiyama. Hobino daso yin nauta de ku. Asidile, slari, lazani betabiro. Laza soino, tatain don down. Eri tatain don down, o nania quebiama. Bene benele, manufacturing statements of profits or loni. Manufacturing o nasea kainon doa mere. Statements of profits or lo, pite, ame mine betabiro ga nasea kainon quebiama. Jamino, Daga to Bosama, Pitare, Bizetti. Anebata Biro, Nalela, Nalede Sui, Dodega, account the Kuswe Biavame, Manufacture Gaune, Statements of Profits Olone. Kerasui, to Bizetti, Tipi Dwabi Sui. Number Ega, manufacturing gown swebiame. Number Biga, statements of profits or loss swebiame. The car a libido swebibano. Number Ega, manufacturing account. Manufacturing account for the year end. Take a Nikon day 30 November 2017. Hobby no? Takare do do like swimming no? November 2017. Kerasoye manufacturing ka formally like swebiba. The set here, so yeah, man, no? Okay, manufacturing come out of the Paris in the Yamane. Tarai material, tarai labor, tarai expense, yin zong sin du yama. Obino, taso ye forma dine be yin zong cha biro ye ji yao. Patama zong ba sin du yama le, tarai raw material go sin du yama. Obino, Tarai Roma Didier. Tarai Roma Didier, so ye bari bamale.
ဟုတ်ပြီနော်နောက်ကနေမှာဖင်နေကိုနဲ့ပါချေစောရောမတီရီယယ်မှာဘာလေးပါမှာလဲပါချေစောရောမတီရီယယ်ဝယ်တာရှင်ရင်ပေါင်းပေးရမယ်ပါချေရှင်ရင်ပါချေရတန်နေရှိနိုင်တယ်ကယ်ရီအင်ဝတ်တီရှိနိုင်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီကနေမှာကလိုးစီရောမတီရီယယ်ကိုနှုတ်ပေးရမှာဟုတ်ပြီနော်ဒါလေးလိုက်ပြီးတော့ရေးရအောင် तू आ बेबंजा ने डू रहा है कौन से बंजा ने डू रहा नो ओपनी रॉ मटेरियल होती ओपनी रॉ मटेरियल मा पाँचे वेरा रेशी बांबे में पाँचे सौ रॉ मटेरियल रेशी बांबे अभी नो पाँचे सी ये बाले सी नाइन नाले पाँचे रटन इसी नाइन है पाँचे रटन बाले टूटूवे ले रटन आवाजे टूटूवे और सारे माँ रटन आवालो ब्योटारे एड्वा रटन आवालो वे चीलाई में अभी नो रटन आवाजे सी ये नो बिया में पाँचे रे याने पाँचे रटन इसी ये नो बिये कैरी इन वाटे सी ये पांबी ये बाप जानी पे आमाले क्लोजी रॉ मटेरियल रेशी ये नो पे आमा केरां सो ये टिया पाइने ये जों से ये तो या मेको लाई पीरो ची पे बानो साउ मा लाई पीरो ची पे बा केरां सो ये ओपनी रॉ मटेरियल पलाव बैठा ले हम डाइने वे नाव को लम्बा वे थे में नो ओपनी रॉ मटेरियल तो चाव चाव या पीठा बारे ओपनी रॉ मटेरियल पीठा रे अभी नो पाँचे सौ रॉ मटेरियल और पीठा ला सी बारे नो साउथ मालाई ची बीबा पाँचे सौ रॉ मटेरियल का निन्ने गा तो या पीठा रे निन्ने गा तो या पाँचे सौ रॉ मटेरियल का पाँव भी यामा अभी नो पीरो पाँचे रटन रटन आवा दे सी ए नो भी यामे रटन आवा ले पीठा बारे रटन आवा बलाव पीठा राले खुन ठाउं सी या पीठा रे रटन आवा सी ए नो भी मे नाउटा बाँची दे ले कैरी एवा का अभी नो तू गाँव पामा ब्योमठारे डर डोरे गाँव रॉ मटेरियल डालो यूसालो मैन्युफैक्चरिंग का मावे थे बीमा अबे नो कैरी इवा माँ बलाव पीठा राने सुरो तोंडा गाया पीठा रे कैरी इवा डे पाऊं बीया में ये क्लोजी रॉ मटेरियल नो बीया मा अबे नो क्रोजी रॉ मटेरियल पीठा बारे तांती नो वे माँ 2017 माँ पीठा रे अमा पलाव पीठा राले ने को दसे पीठा रा टिया का नो बिया मा हो बी नो केरा सोए तारी रिची में सोए बाया माले तासोए ताराय रॉ मटेरियल ये कॉस को या मावा केरा सोए लाई बीरो शिंबे बाओ लाओ या ले जो बीवा अभी नो तकारे डू डू लाइट डू बीवा नो ऐसा सोए अमाउंगा निन्ने कौन कौन ने तोन्या यारा निन्ने कौन कौन नितोन्या ताबा माम से माले कौसो रोम डिरिये कौनसु हो बिनो रोम डिरिये तो ने अमा कौन जा से ये बो
Kansaro Madiriye Gonsu Di Salongli Di Di Sananli Ga Jibiya Mano. Kerasui Kansaro Madiriye Biyin Ba Salamali. Tarai Ro Madiriye Biyin Tarai Liba. Obino? Tarai Liba Salame. Dimasoyin darai liba lo dekhaare pyo bithara no pousare ma. Darai liba lo pyo bithare dwa dekhaare darai liba ni ni me siin dwi nai do me. Alao bithara ni. Tong chao li gu shi shi. Habi no darai liba bithare. Habi da soyin nao tasa bido. Asi dile darai madiriye darai liba biye darai aispan. Darai aispan ma ba tebu si le. Priority si de no. Bupan kwe seyen tuin biya ba me. Di ma la biro seyen tuin biya me. Osare ma bi thara si ba re amang balao le. Le da. Obino daga di ma siin tuin biya me. Obino amau balao bithara le li rao bithare. Keta suin tarai tongku bidwa bi suin. Tarai tongku paong yin baya ma le. Blanko siyama. Tarai tongku paong bi ba. Abina daga baya mali suro brainko. Kera suye brainko balao ya li suro. Brainko ga ngaku chao kundunya shi yara. Brainko ma bari sabiro bambiya male, prudenshi uvaha bambiya me, biye wasin brogadi nipiya me. Kera suyin, atamazo ba bambi male, prudenshi uvaha. Prudenshi uvaha suyin durega, sayayde pshite adwa machangge ao bousaanko bianbiro asaso bianji bibao. Obino, di prudenshin uvaha ma suyin, todega tolo mune saine seye dibe teya ma. Obino, seyo maine saine seye di tolo mune saine seye dibe tebe ya ma. Keda suyin bousa ma dacha bianchi bi. Seye diga jenge lo meya bu no. Keri inwa ga tebi dwabi. Biro keri awa ga statements of proviso lo ma te ya ma. Depreciation. Obino depreciation ga. Di manufacturing ne bata biro production ovaha ma palao ya khaino tebi ya ma le. Kuna sa nga ya khaino tebi ya me. Iye tarai leba. Tarai leba ga siin duin bi dwabi. Biro general expense. Hobino di general expense ne bata biro le. Manufacturing kao ne palao siin duin biya ma le. Chao se ya khaino siin duin biya me. Biro pa che so ro madiriye ka siin duin bi dwabi. Ta se biro siin duin biya ma le. Ra ngayen kari. Ngayen kari ya le palao ya khaino le. Chao se ya khaino siin duin biya me. Hobino. Nauta sabiyo jiye, ratan inwa. Obino, ratan inwa garo si ratan a statements of profesolo mawe siin duin biya ma. Ratan awa, bache ratan. Obino, bache ratan a kunaka siin duin bi dwa wawi. Nauta bache dele, revenue a statements of profesolo ma dwaya me. Raya diga darai isma nene siin duin bi dwa wawi.
Opening words in broker below beta le Kunga li chao donya. Dua bang bia me closing words in broker ka no bia ma. Kedi mong li di shin bi bong. Closing words in broker ka don tang gurang liya no bia me.
Production cost of finiku tambu go yama. Any production cost of finiku gabe ma tobia male so ye. Famous of professor lawyer, cost of sima tobidos, saying to be yama. Hobino, get us so ye. Production cost of finiku drop allow yale. Twenty bibao. Production cost of finiku. Allow ya le so ye, kone le shi dong lo. Obi no, kone le shi dong lo ya le. Ta be u twa be ya me amao le. Statements of professor lawyer cause of sima twa be ya ma ba. Obino, today manufacturing ne pata biroga. Statements of professor lawyer cause of sima. Kora in totari le si in twin be ya me. We biro xiang ne findi kuti si ke me su in le si in twin be ya me. Dagaro manufacturing ani ma share cost. Hobi no? Keda su yin nauta number biga paswe biya mani su yin. Nauta number biga statements of professor lo se biya ma. Hobi no? Di number in manufacturing kao ne pata biro naam le ra si yin piyan biro mi biba. Hobi no daga. Question number one. Base number le data biba, base number ga 47. Obino, question number 1, base number 47. Now tasa biro swaya maga number B. Statements of professor law. Bale takare dudu lai swayme no. Nikon deka for the year and November 2017. Get the current life video swimming. Obinati statements of professor lo ne patat pi lo ga tore finne ko ne patat de ha ri the ya me pi lo yong mai san ya sayit de the ya ma obino keda so yin ta kha de sin yin lai pi lo twin bi aso bio wa ma be ya sa pi lo sin yin twin bi ya ma le se revenue wa sa pi lo sin yin twin bi ya ma di ma revenue lo pi tha de Revenue amount ga balao pe tha ra le 12,500. Abe no revenue re ya ni ba ri shi yin nau pe ya ma le sales return ni shi yin nau pe ya ma. Abe no sales return return in what de shi yin nau pe ya me di ma ba lo pe tha le return in what lo pe tha ra shi de.
Badan iwa ka palau pitara le ngara ngaya. Tia maung no biya ba me. Kera suyen palau le pyo pi bao. Nasi palau le suyen tinne li li ngaya. Obino, dita murea ni ma bau nubi ya mali sui, koso si gu nubi. Ta sui, kro profi ya me, kro profi ma. Ika ni siin pangbi ya me, ispa ni siin nubi ya me. Ta ma profi for the iya gu siya ma. Obino, ta sui, ba nubi ya mali, koso si nubi me. Obino, koso si, di koso si ma bani sai na si yi di te biya ma le. Fini kunin pata dari te biya ma no. Eta so yin si dari go duri te bi me upa ni fini ku bita ra palau bita le. Upani finne ko ka ngashi liya pithare. Upani finne ko ngashi liya. Dima suyi, komni nene, hobino manufacha laude seye be shire. Finne ko were se, were mishivu. Hobino production koso finne ko le pangbiya me. Takelo wege me suyi no, panche so finne ko shiye le pangbiya ma. Dima bithara mishivu pabe shira le, production koso finne ko tokera be shira. Hobino, komni nene nga, Korai tau dale si nai dalo, webiro xiao nale si nai nire. Obino, daga posare ka pitaen, tepi ame pimatare dwa diya ka tepi siyam lobu. Ajaan babe pangbi ama le, brule si ko so pini kupe pangbi ama. Kaya dwake bida amang li piyanchi bido lai yime palang le kone li shitong no. Kera suyi, nauta pam sabido shidi le. Wera mashide address, redan piyana le mashivu, tune patate keri inwa le mashivu. Ta suyi, pabe sabido nubi yama le suyi, klozi finne kube sabido nubi yama. Obino, mashire edwa mayiro babu, klozi finne kuku nubi me. Klozi finne kuku dambu palau bitara le, chao tonya shiya. Kera suyi koso si amau shimbi bao palau ya ma le. Koso si ama balang le pyo pi bao. Koso si ga kone ne li shi shi. Da ga no bi ama no. No bi ama kwen ka yi ba. Da so yin da si de ga ni. Koso si gu no yin ba ya ma le. Pro pro fi ya ma bo. Krop profi ka palau ya ra le ngan ni ni tounya din ni. Krop profi ma ikha ni siyen pao me ispa ni nubi me. Kera soye mekune pyan lai ji bi ikha ni si la. Tipo saam ne bata biro inkan bithara mishivu no. Taso yin siin tuin ziyam lobu. Paribe shira le ispa ne bata biro be shira.
expanding no be yame. Obino di expanding bata biro pasi yate di masin to be yamane soye. Show my hobino army mine bata de sayate sin to be yama. Say tipsy de adwa changelo mayabu. Make one asane pian biro lighty beba. Obino, carry a wagate bidobi, dima, finnegone bada bido, go yam bogarine bada bibate beamane, carry our saying to imbibo shibane. Bido bashi dile, dipizi shine, obino, daga, blau yakaino saying to imbiamane, nasanga yakaino. Now check out. Running by the Bido, statements of Prophet Solomon, Lise Yakaino. Obino. General is funny by the Bido, Lise Yakaino. Run high and carne by the Bido, Lise Yakaino. Now tap. Bashi dele. Radan in what? Say Radan Ale, saying to Bidwabi. Revenue Ale, saying to Bidwabi. Slarin and Bada Biro Nase Yakaino. Obino, Taso in Genariga, seeing to be Don Bisoro, Eddie Espanigo, seeing to be Yama. Obino, Alka Bitara Riga, a locate loaded among Nigo, Bitara. Caraso in Beasa, seeing to be Yamale, carry our gasa Biro, seeing to Yam. And as we carry our mabala bitarane. Dekon shitonya. Obino nautaka expand legu seeing to be a me. Depreciation chaska balaya kainole. Depreciation chaska. A me mine better de ya kaino. De chao shi ya ye, nasanga ya kaino. Obino dariga tu betare pasane daime twin biyamano. De chao shi ya ye, nasanga ya kaino. Lirao ne neya. Nauta bashi dile, chinre eispan. General is banga, tongni shi ya ye, li se ya kaino. Dudubano. Palau le, de tong di ni tong ya. Now taga, ngayen ka, run ni shi me. Ranga balao ya kaino le, niti li ya ye, tu le li se ya kaino me. Balao le, si nga chao to nya. Now test slari, laza. Laza oma. Army mining better be your be yara ga, balao ya kaino le. The thing don't down ye nga se ya kaino. Obino, a se ya kaino suro, the word chao down gwe. Kerasu ye. Expanding better be your tezia machibu so ye, expanding bound be. Expand bound me, be in now column upo, better and no be amle, crop profit take on no be. Aso ye profit for the ya yabi. And aso expand aku bound like da, amount balapse dole, expand aku bound no, go ne chow chow donya. Aoma crop profit take on in no be. Rob Rob Pika, Nan Nene, Tonya Tinne Tegani.
63 profit for the year ga 4539 ya ma. Obino da ga din ni ye profit for the year. Obino di bosa ma du ri ko swe khai na ga number A ga manufacturing ga number B ga statements of profits or loss. ကဲဒါဆိုရင် 2 ခုလုံးပြီးသွားပြီ။ဟုတ်ပြီနော်။ဒီ manufacturing မှာဆိုရင်တို့တွေကအရင်ဆုံးပေးထားတဲ့ information တွေကစက်ရုံပိုင်းနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့စရိတ်တွေလား။ဟုတ်ပြီနော်။စက်ရုံပိုင်းထုတ်လုပ်မှုပိုင်းနဲ့သက်ဆိုင်တာတွေလား။ဟုတ်ပြီနော်။ statements of profits or loss ကိုသွားရမယ်။ရုံပိုင်းဆိုင်ရာစရိတ်တွေလား။ဒါတွေကိုအရင်ဆုံးခွဲပြီးတော့မှစာရင်းသွင်းနေဆိုရင်ရပါတယ်နော်။ ပြီးတော့ရှင်းမှာပေးထားတဲ့ဖော်မတ်လေးတွေတော့အလိုရထားရမယ်ဟုတ်ပြီနော်။မန်နျူဖက်ချာရင်ကောင်းရဲ့ဖော်မတ်လေးလည်းရထားရမယ်။စတိတ်မန့်ဆော့ profit or loss နဲ့ statements of financial position ရဲ့ဖော်မတ်လေးတွေရထားမယ်ဆိုရင်ပုံစံအတွက်လေးတွေကရပါတယ်နော်။နားမလည်တာရှိရင်ပြန်ပြီးတော့မေးပေးပါ။